Qaasuitsup Kommuniata avinneqarnissaa kommunimiit pimoorunneqarpoq. Avinnissamulli akisuumut Namminersorlutik Oqartussat aningaasaleeqataassanersut Inatsisartuni partiiniit suli neriorsuutigineqarusunngilaq. Kisitsisit aalajangiinissamut tunngavissat pigitinnagit taamatut neriorsuinissamut atassut oqariartuuteqarsinnaanngilaq. Qulequtarisatta saniatigut allanittaaq nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Qaasuitsup Kommuniata avinneqarnissaa akisussaaq. Nunarsuarmi kommunit annersaata avinneqarnissaa 20 millioner koruuninik naleqassasoq nalunaarusiortut BDO-meersut nalilerpaat. Tamatuma saniatigut innuttaasut allaffissornermut aqutsinermullu ukiumut 6000 koruuninik akiliinerusalissapput. Qaasuitsup Kommunia ima isikkoqassasoq kommunip aalajangiutereerpaa. Avinnissamulli akiligassat Namminersorlutik Oqartussaniit akilerneqassanersut partiit amerlanerpaartaasa suli isummerfiginngilaat. Qaasuitsup Kommuniata avinneqarnissaa kommunalbestyrelsimit siunniunneqarpoq. Inatsisartunilu ilaasortanit ilaatigut taperserneqarpoq. Isumaqarpunga taanna Siumumut aaqqissuusseqqinnermut suliaqarniarnera naleqquttorujussuusoq. Kommunilli avinneqarnissaa innuttaasunut qanoq kinguneqarumaarnersoq aamma misissorneqarluartariaqarpoq. Isumaqarpunga soorunami pingaaruteqassasoq innuttaasunut toqqaannartumik qanoq kinguneqassanersoq qulaajarneqartariaqartoq aamma aningaasaqarnikkut, aningaasarsiornikkut, kommunillu aningaasaqarneratigut. Qaasuitsup Kommunia maanna imatut isikkoqartoq nalunngilarput. Siunissamili imatut avinnissaa kissaatigineqarpoq. Illoqarfiit sisamat, tassa Qaanaaq, Upernavik, Uummannaq Ilulissallu kommuneqatigiissallutik, kiisalu illoqarfiit sisamat, tassa Qasigiannguit, Qeqertarsuaq, Aasiaat Kangaatsiarlu kommuneqatigiissallutik. Tamanna Atassummiit tapersersorneqaraluartoq, taamaattoq aningaasatigut tapersiinissaq neriorsuutigineqarsinnaanngilaq. Kisitsisit aalajangiinissamut tunngavissat pigitinnagit taamatut neriorsuinissamut Atassut oqariartuuteqarsinnaanngilaq. Inatsisartunili Siumut gruppianit akileeqataanissaq piareersimaffigineqalereerpoq. Isumaqatigiinniseqartut tassaappat Inatsisartut. Taamaattumik maannakkut oqaatigineqarsinnaanngilaq kisianni Siumumi tapersersortuumaarpugut. Demokraatit maannangaaq qanoq isummernerlutik oqarsinnaanngillat. Taamaattoq Inatsisartut ataatsimiinneranni ukiaru siunnersuuteqarnissaq piviusorsiussappat kommuni suliassaqangaatsiartoq isummerfigineqarpoq. Så skal de godt nok have travlt, men de plejer at være effektive. Suliassaqangaatsiassapput, kisiannimi sukkasuumik sulisinnaassuseqarluarput. Paasissutissat nerrivitsinnut periarpata aalajangerumaarpugut. Tasiilami ilaqutariinnut katsorsaaveqalissaaq. Naalakkersuisummi 2,5 millioner koruuninik katsorsaaviliornissamut aningaasaliisut ilaqutariinnermut isumaginninnermullu naalakkersuisoq Martha Lund Olsen tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Tunumi illoqarfiit annersaanni inuuniarnikkut ajornartorsiortoqarpoq. Ilaatigut meeqqat affaat 500 missaanniittut kommunimiit suliassaqarfigineqarlutik. Aningaasat illumut piareersumut qimarngujuutigisinnaasumullu atorneqassapput. Nuummi sunngiffimmi pinialuttartut killeqanngitsumik tuttuniarsinnaanikuugaluartut maanna killilersorneqalerput. Pinialuttartut Nuummeersut tallimaannarnik tuttutassaqartalissasut Naalakkersuisut siunniukkaluarpaat. Isornartorsiorneqarnermilli kingorna naaperiutigalugu qulinik pisassiisalernissaq maanna aalajangiuppaat. Tassa tuttutassat tallimat Nuup Kujataani tallimallu Nuup avannaatungaani maanna pisassiissutigineqartartussanngorput. Tuttunniarneq aggustip aallaqqaataani ammarneqassaaq. Partii Siumut aamma Socialdemokratit suleqatigiinnissamut isumaqatigiissutertik nutarterpaat. Partiip Qaqortumi naapisimaarnera Siumut Sermersuumit 2016 iluatsillugu Danmarkimi Socialdemokratit siulittaasuat Mette Frederiksen aamma uani takusinnaasarsi peqataavoq. Isumaqatigiissullu matumani aamma nutarterneqarpoq. Allaffeqarfiit akornanni suleqatigiinneq nukittorsarneqassaaq, sasoq ilaatigut isumaqatigiissutigineqarpoq. Pingaaruteqarluinnarpoq partiit marluulluta siunissami ilisimasanik atuilluarnissarput aamma ataatsimoorussamik aaqqiissutaasinnaasumik atorluaanissarput. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen taama oqarpoq. Sammisamiiginnassaagut. Siumup inuusuttunai saqqumiilaarnerulertariaqarput. Partiip naapisimaarnerani siunniunneqartunut tamanna aamma ilaavoq. Siumup inuusuttunut suleqatigiiffiata saqqumilaarnerulernissaa siunniunneqarpoq. Parti Siumut naapisimaarnerani inuusuttut 30 peqataapput. Siunniunnikuuarput SIS nuisanerulernissaa. SIS aamma taamaareerpoq siuttuuffigineqarnermini siullermi. Massakkut kisianni nukittoriaqqiinnassaaq siulersuisut nutaat tiguneranni. Aamma taanna ingerlatiinnarusupparput. Inatsisartunilu ilaasortap tamanna aamma siunniuppaa. Siunnerfigaagut politikkikkut nikeriaatsissat tulliuttut aappaaginut suliarineqarnissaat, tassa tusarpagut ilaasortat aallartitaasa kissaataat aammalu sineriammi qanoq politikkikkut Siumut nutarteriffigineqarnissaanut anguniagassanik pilersaarusiornissamut tunaartassat. Qanorli iliorlutik taamaaliussappat? Pitsanngorsassavarput soorlu tusagassiuutigut nuillattaarnerulissuugut tamakkua anguniarusutagut imaaterlugit. Tassa tamakkua pitsaanerpaaffissagatsigu nuimanissaq aamma oqariartuutigut anninniassagatsigu allanut. Inuusuttulli eqeeriartornerat maluginiarneqarpoq. Takuneqarpoq inuusuttut eqeeriartortut aammalu suli eqeersaqqinniarlugit Parti Siumut suliniutai ingerlaannassapput. Siumukkormiut ataatsimoornerat naggaserlugu peqataasut savaateqarfimmut Uunartumullu takornariartinneqarput. Aqagulu takornariartoqanngitsoornavianngimmat silap qanoq innissaanik ilimasaarut tikeriartigu. Siullermik Qaanaamiit Qeqertarsuaq tikillugu seqinnilertassaaq putsilersinnaasassallunili. Arfinillit 12-llu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kitaata sinnerani ullup aallartinnerani nuiaqqaariarluni seqinnilersinnaasassaaq aammali tamaani putsilersinnaasassalluni. Sisamat 10-llu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kujataani Tasiilamilu seqinnilersinnaasassaaq nunattali sinneranitulli aamma putsilertarsinnaalluni. Arfineq-pingasut 14-illu akornanni kiassaaq. Kiisalu Ittoqqortoormiini seqinneqqaassaaq ullulli ingerlanerani nuisseriartulissalluni. Tamatuma kingorna avannamit anorlilissaaq. Sisamat arfineq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarluni. Sila nunatta annersaani atoruminarpaseqaaq. Angalaarniartut angalaarluarisi, uagullu aqagu tutsiuteqqikkumaarpugut, unnuk naalluarisiuk.